Lars Peter Biilmannimik ateqarpunga, 25-nik ukioqarpunga. Maniitsuminngaanneerpunga. Maanilu Hotel Arcticimi igasunngorniarlunga, aggustimilu naammassissaanga, decembarimi alliartortaarlunga. Atuarfimmi naammassigama, eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmeereerama. Aalajangerpara igasunngorniarlunga pissutigalugu aamma ilaqutariit iluanni igaffissannik akuereernikuugama. Anaanaga igasuuvoq, ataataga igaffimmiittarpoq. Taava ilaqutariilluta tamatta igaffiummateqarfigiunaratsigu. Ilinniarnerma ingerlanerani ilinniagassat anernerpaartaat ilagivaat eqqiluisaarneq aamma taanna ilinniarpara. Taavalu nerisassat nunatsinneersut avataaneersullu qanoq suliarineqarsinnaanerit ilinniarlugit. Taavalu suleqatit iluanni qanoq oqaloqatigiissinnaanerluta isumaqatiginngikkutta, immaqaluunniit isumaqatigiikkutta. Ulluinnarsiutigivara suliffiga pissutigalugu ullaamiit unnukkumut sulisarama. Kisianni aamma soorunami freerfeqarpunga. Taava freerfinni kammalaatikka nalunngisakka igaffimmiluunniit suleqatikka ilagisinnaasarpakka. Atuarfimmiikkuma ullaakkut atuariartoruma ualikkut asooruma soorunami ilinniagassaqarpoq immaqa aqagumut tunniussassaq. Immaqaluunniit sapaatip akunnerata ingerlanerani suliassaq pappiaranngorlugu ilinniartitsisumut tunniutassaq. Taakkua aamma ilinniarnerup iluani pingaarutillit ilagimmatigit allatut ajornartumik suliarisariaqarpagut. Siullermik aallarteqqaarama ilinniartutut illoqarfimmut allamut nuuppunga. Ikinnguteqarnanga, ikinngutit aatsaat ujartulerlugit. Taanna pikkunarsimaqaaq. Taava allatut ajornartumik ikinngutit akornanniinniartariaqarlunga, ikinngutitaartorniarsarisariaqarlunga, suleqatit ilagalugit. Taava ilinniarnerma ingerlanerani ajoraluartumik ataataga toqukkoqimaguppoq. Taavalu ilinniarninni unitsitsisariaqarlunga qaammatit pingasuni sivisussusilimmik. Kisianni taakku iluanni ittorisara kammalaatikka oqaloqatigisarlugit suliffinnut uternissannut piareersartariaqarlunga, taannalu iluatsinnikuuvoq maannakkulluma ilinniarnera naammassingajalerlugu. Ilinniarnera uannut iluaqutaasimavoq pissutigalugu eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmeernerma kingorna igaffiup iluaniinnermi suli eqqumiitsuliornerugami. Kusanartuliornerit, nerisassiornerit, pissanganartoqaannaavillunilu iluani. Taamaammat uannut pissanganartuaannartoq taanna ullaamiit ullormut ingerlajuaannarpoq. Uanga ilinniarnerma iluani ikinngutillu ilaquttallu pingaaruteqartorujussuupput. Oqaannaraanni ullut tamaasa oqaloqatigisarpakka, telefonikkut, Facebookikkut allaqatigalugit, qanoq ingerlanerlunga, suliffinni qanoq suliaqarsimanerlunga, suut pilersaarutaanersut oqaluttuullugit taava angerlarsernissaralu uannut ungasillisaatitut atorluartarpakka taakku. Inuusuttunut allanut ilinniarniartunut siunnersuutigisinnaavakka, suna nuannarisaq aallaavigalugu paasisassarsiornissaq, ilinniagaq sumut tunngava, soqutigisaq suni imaqarpa, suut unammillernartuusinnaaneri sillimaffiginissaat pingaartillugu taamatut siunnersuisinnaavunga. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu takorloorsinnaavara nammineq neriniartarfiutitaarnissara. Immaqaluunniit Kalaallit Nunaata iluani nalunnginneqalernissara. Immaqaluunniit nunarsuarmut igaffissornerup iluani angalallunga.